Anthu akhamukira ku nyumba ya amaikosi atanyamula zovotera zawo maidi yawo adaona kuti kuli chani kumeneko ndi amaikosiwo akuyankhula mmene akuyankhuliramo ndi zoyankhulazo muzimva nokha kumene iwo akuchitira. Guys, thank you so much Malawian cameras. Zikomo kunja kuli mvula funa anthu kubwerere manyumba mwanu mvula isanayambe. Odia zake Madia zako ule dani Ifeti madia zatu choyamba ndikuchokoza linonse chifukwa chobwera pano ndikusiya kuti pali abale ambiri alipanjapo ndiye ndimapempha kuti ndikatha kukulankhulani musachite chiwawa mukhale pompa uko kwa asilikali achinga. Ndikufuna kuti anzanu alipanjawo amene alochuluka kuposa inu apa akakhale uko. Nawonso ndikumane nawo. Zikomo. Muzakhala pochoka, muzakhala magulu akwanu andirande pauka kangwe pauka malida waniwo ndeti kumane nawo. Ena mukhala magulu mukale pantendere anzanu onso ndiona takani pe. Pochoka pano mawawiri atatu msanapite oyamba ndi awa. Pamene mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti atafika kalandira ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ineso mwabwerera ndani? Apita kumudi. Takanipe. Akufuna zioneke ngati mwabwera kuzalandira ufa mkona anthu achuluka ndatiyayi. Iyi ndi odia zace alibe chandu wadi. Pamene ndili pano ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti zoti kuli njala a president akuziwa. Zoti kuli njala ine ndikuziwa. Ndiyeno chimanga cha boma ndikuthandiza nawo kugawa komanso ufa uja ndi wanga wa ine mwini ndikugawa. Timbane anyamata nkhani ndionena kuti zabwino zikamachitika ena zimawawa. Akagawa ufa waboma kuti ati ine ndizimva kangati kuti wopelewera iyayi. A president a dziko lino akundilola kugawanso ufa wa ine mwini chifukwa ufawo ndikugawa kwa anthu wa president wa ndani. President sino kugawa kuti wa TPP wa MCP nikogawa kwa aliyense. Anthu onse malai munomo president wao ndi Chakwera. President ndani kwadi? President ndani?
achakwera sakunipangira nesanje kuti akagawa uyu andibera shaini. Oyi, ine ndine vice president wa dziko lino ndipo mudya. Awa ni mmozi wa anthu amene amadya zachi, amene ali nazo zachi, ali matshaki yake, ndalama zake, ndi nyazi zanga ambiri amene amadithandiza so. Ndimana iti ndiyena akaona matraki, magali moto zitenge, ndalama yakuzitenga kuti ndine mwana kapena zawo zasowa hodya zache. Emaso tikutisangalasa nchonera kuti aliyense amene waluwa muno ndi amene alipanja udya zake, aliyense chovotera litani kodi iya isungani angate kupera isungani abale ndinawuza pakali pano zonse zimene ndikuchita lero achilima amadziwa kuti uyu tu angapange izi. Tabwera kuno tiyendere limodzi. Anali munthu wanzeru, ena akhala pasi ati kundithamangisa. Lero si izi. Kusanje akudikira, Eastern Region akudikira, kumpoto akudikira, odya zache ili pali ponse. Zikuchitika mziko muno. Nthawi zambona ngati kuti vuto mene sitikuliona. Mavuto amafuta anthu amakhala pa maqueue. Bwana president anandipasana udindo, ndiwe Minister of State for Public Service Delivery. Naita na onse akupanga za mafutawo. Masiku awiri okhala ndizikonzedwe izi. Mafuta sakubwera? Ndinapita kwa president ukapereka salute za teka. Lero mitengo ingokwera ngati ya chamba. Mitengo ingokwera ngati ya chamba. Ndieno mauanga kwa inu. Chani kwadi? Inuyo, chalapa chani kwadi? Ifetiri ya ngono, wina akakumenya, yedu kugwa. Ndiyo ukazuka, ukamuza kuti watu maliro, wano maliro. Amena kuzunza Malawi, pomatenga forex kumasunga, mukuma kukuduza mitengo, azikibona alini sisi kwenda bwino. Tanzaniji? Ife tindia zibale ya tuwena mango na hoa kala kumudi sa kuziziwa. Kumpasa mtu ndawa malero, kubiza kubwelera. Branchi, hii ndapesa zita kwera. Kumpejezera, mawa zapesa. No! Sisi maenja tonto ni chamba jimene. Jimene zozo ni vuto lati boma ilili. Litane nazo. Osa tumongo bisala, maro na boma ili. Oti atane ni mavuto wa mino. Nidani kodi? Nifeyo. Inuyo musapite. Mudikirire pompano. Ndabare na inuyo. Ndiponso Musa Dandaure ndiye amene kulankhula za chipongwe. Ndani nifuna ndibuzeni akumana amaso ena akubera vice president afuna zake ufa ati kukunjikanywa zuwa lonse azipanyi zina zija kuti anthu akhale zuwa lonse akhumudwe ati ndaanamiza inetu ndikamapita kogawa ufa wa ineyo mwini sinapereka odi ndimamukulukira akakuuza ndikuti akafuna kagayo ufa muzoti zonama sindimalengeza chimanga cha boma chimene amalengeza
ndiye ena atakagawa ufa atakagawa ufa cholinga chake aone ngati mubwerera ufa. Inu mubwerera ufa inu. Ndiponso ndima challenge kuna kuti ine amene ali muodya zaja alibe mulandu mubwera pano ngoti lero ndipekena kalikonse tiona na mawa mutitukwana zikakhalapo tigawane palibe koma lero zilipo. Salu mwamba. Ukaroga area ili yose kwina sinafikeko angolema makalata kunodia za chikapanga chaka chino anthu aona malawulo ndiye pali ena musiona azilemba zambirimbiri ayesesa kukhotesa chimene akufuna iwo akuti ine ndiye achakwera tiyambe kuyambana. Munthu mayambana ndi mwana wako kumayambana ndi bwana wako nkhani ya mitengo nkhani ya mitengo malayi munomo imene yoyo ni nkhani yovuta kwambiri, ni nkhani imene wina agulapo mdziko muno kukufunika kuti ena amangidwe ena atosedwe ntchito kuti komaliza mwatitsikana kwambiri ndikufuna kuti mwabwera ena kale abale anu panjapo nawo pakufuna kuti andione ndiye ndisira asilikali panopo kuti atithandize makamaka asilikali amene achinyamata tione kuti tipanga bwanji mmene mati ayi ndakumvani ndakumvani. Nkhani ndi zimenezo ndithu. Oyo Michael Usi kuchora dansi sitikudziwa kuti plan yake ndiyo tani, koma nkhani yake akuti odya zace alibe mlandu. Kumene ndithu kuti khwimbi la wanthu mmene mukulooneramo, ndipo mkulu ameneyu plan yake sitikudziwa kuti ndiyo tani. Komano maganizo a wanthu ndomwe aja kuti mkuluyu kachipane kakeka kazapange alliance, akuti akuganiza kuti afuna kazangopanga alliance ndi MCP kutsogolo kuno. Amenewo ndi amene angakhale maganizo apafupi kwambiri, chifukwa mkuluyu lero pomafika napana kuti odya zace alibe mlandu,
munthu oti tikudziwa kale kuti amane kuti boma ndi lomweli mkulu amene ndi wa MCP ndebe tizione zina zimachita kuoneka zokha kutsogolo kuno kuti mkuluyu asatipusitse yayi afuna gulu mamona amene akuvinira afuna kuti azangotenga gulu loseri kenako basi tapanga alliance pakazakhala ngati zipani ziwiri ndi zina zomwe zingadzaphatikizana ndi MCP pachatu osayiwala kuti kuli 50+1 kutsogolo kuno ndebe madziwabe panopa mmene zinthu zavutiramo kwa anthu wauza kuti kuli kena kake uko athamangeni to that's why mwina mukuona chigulu chonsechi nthawi ndithu ya zochitika nthawi ya njala nthawi imene zinthu zonse zikuvuta anthu amatengapo advantage kutengapo mwayi kuti basi tiyeni tagwiritse ntchito anthuwa ndi nkhani yake anyway guys thank you so much apo tinangopanga pause pang'ono chifukwa panayikidwa nyimbo yokuti inakalepheretsa video inakapita ku copyright komano akufuna naye ayankhule ndeti musiye kuti ayankhule guys. Thank you so much Malawian Cameras. Chilanso chimene akulakulakula chinthu chopusa kwambiri amanena kuti ameneyi akumutuma ndi MCP akangochoka tikangomuchosa akalowa ku MCP andithamangisamo ineyo ndakupanga audio zanga alibe milandu amba kuzungulira munthu kenako iyayi msalu ikufana ndi athu ikufana ndi yawo iyi ikufana ndi yawo komanso ndikuwuzeni msalu ija ndi ya Chilima m'bale wanga nemene andipasa udindo okhala running network Chilima ndinamuthokoza mpaka na kale ndiye msalu imene ija mukaivala kunyumba kwanuko mukakhala kunyumba ivaleni musaiope ivaleni mukamabwera kuno lero kukulamula kosiriza kuti tikumana kuno chifukwa anthu abwera ambiri tinati abwere chifukwa tikusanzika kupita kulilongerero tinati abwere pang'ono 2000 ndiye abwera mmangouzana isetu tikupita tiyeni ndiye ulanda wina tikakumana kwina nkhani ndiyonera kuti akamatchula akamatakakanikaitetapo takaniteta pakali mukamamba kumene nthawi zambirimbiri MCP mayi mausi MCP chimene akufuna kuti ine pokana ndinyodogole MCP yo tikadana iyo sikona tampasula ndikuwuzeni vice president akaba ukangana ndi president ziko silimayi ndinapita kuadi madzi uko talamula kuti muyambe kugawa mpunga anthu akufa ndi njala ndikadana ndi president ndingalamulo zimenezo iyayi lero ndili pano kuonana ndinu a president saziwa ineyo ndimayendera audience ache alibe mali zimene tikukupasanizi ndi zanu palibe chipani chimene chikuthandiza ine ayi iwowo nganafuna kubebeta asani kodi ineyo ndifuna kugwira ntchito amalawi akuvutika ena mazuka usiku ndifuna kugona njala kutenga ndalama kukalowa muzitolo kubwerera nayo zimenezo ndi mavuto amene achakwera akufuna kamvesera amene wawondi amene achakwera akufuna ndi mavuto amene tanani kodi tiyatese nyumba mukakhala mavuto bambo wa nyumbamo asathawe mavuto akonze chani kodi amene mabwera maliona pomali njala mwayang'ane mimba ili kuno gali moto ili yako akuta
akaza wakuta ana wakuta ana wali kusukulu ndiye kwafusa kuti boma ali iwe wakuta wati pafa chimanga kumango mwebweta basi ndalama alipo zitaka kule chimanga akukukulani ambiri amango wankula chikondi cha muntu palibepo akama kuona ni uyo mangonda kati mavoti voti imadia voti imadia ena antu chimene saziwa choneka kuti lero chikuto September Mulungu akuza tu September tifika ena afetita kumwalira September sangani ipangirane zabu unowina ndinzake tsena mwalire siku lopya si September iya siku lopya ni siku la chiweruzo siku lopya ni la chiweruzo ndiye ile ndikamageza nani ndikamabwera makwala wako muziwe kuti uyuyu chimene kuchita sawa pa September akuopa siku lachani kodi ambuya akudaliseni mutakuyimba musayendeende akuza nizochitika ndifuna ndipite uko ndikacheze ndi abale yanu pakati panopa music like share Malawian cameras subscribe.